Asante sana. Sasa mimi ninaomba gavana na ninaomba kuwa hao ambao ni MCAs kama itawezekana watualike ili tusaidiane kutafuta suluhu. Hatuna sababu ya malumbano, maana katika malumbano hatupati suluhu ya kitu chochote. Tunahitaji tuwe na mjadala, upande mmoja utoe hoja zake, upande mwingine utoe hoja zake, na tutafute suluhu kati ya hizo hoja ambazo zitakuwa zimetolewa na pande zote zinazozozana. Rende ekero togoteba ng'a egavana yaito enetwork yamosire iga, naende kiabeire buna nonye na enibo yaruetwe korwa central government eiche iga iga county government nero teri kororekana buna egotumeka, na goetania ayio yarorekanire buna Ake iga na bwango iga, nonya namariogo nasire korwa ase ecounty eye. Bono baria bagwenerete koba ng'a nabwo chiwatchmen, omanyete aba MCA banga buna watchmen, nabo bakorigereria ng'a gavana okorire eke, gavana okorire eke, ebesa yaito yabeire iga, bakumirie buna kende nkeiyo kegendererete koreng'ana buna batebire. Inche inche mbo naki mokoroka, omotureti omonene. Nkaranse gati gati iga, ntegerere eassembly moino aria buna ekoru, totegerere nonye gavana buna agokwana, alafu twebori ng'a inwe mwache mwereire aya, mwanyabekire gose igaa, naye gavana kwerire aya ao kwayabekire igaa. Twensi ase oboamo, gavana na intwe, gochi ningochika onye bagwancha togocha ororo. Pastor oyo araiche ororo roche ntokonyara egasi eyio, onye bagwancha nabo tokogwenera. Egere intwe buna ekanisa naende abakoreri bakorangeria erieta ri'Omonene, ekero twategereire twebori twensi pi amo ng'a korwa igaa bono nkai togochia. Naende nki keria torakore tokonye ecounty yaito, ekiagera goikera bono tindochi gose yasarekire. Ase eng'encho kwa sababu tunakaa pamoja kama ndugu na dada, na mnajua Father ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato na kanisa la Katholiki ndio inayo waamini wengi katika hii sehemu ya Nyamira, na tusipofanya kazi pamoja, wakitoka hapa iwe wako SDA iwe wako Catholic, si ni ndugu, si ni baba, si ni mama, si ni nyanya, tunakaa katika hiyo jamii pamoja. Kama wengine wanavuta bangi hapo chini, si wote ni watu wa Nyamira? Na kama vile Father umesema na inche ntaete koungana amo naye goitaberana ase obosio bwa Nyasae, buna abarai b'ekanisa ntobwati kende torakore apart from kobwatania abanto ba Nyasae. Erinde gavana na aba MCA babwatane, ekero mwaete gavana ekura, igo mwamoete bachie korwana? Gose mwamoete ache ko abaretere chibara, abaretere amache, abaretere abana chisukuru, erinde abana baito bakore gento ki? Basome. Ekero mwabegete aba MCA, igo mwabegete bachie korwana? Erinde bagende babwaterane. Onye babwate amang'ana make aria akoba ase abanto ekero abanto mbana koba mbatware amang'ana, Igo bagateba ngobeke chisani ibere amo, nchikoba nchikora gento ki? Nchitwomana. Na inche Father nabo nare ngoteba ng'a I am nainche kounka ande mkono, I to have a free service to be with you, mogende momotebie erinde totegerere abaminto aba MCA mochando ki babwate gekoera mbago mbakoba baria mobakwane bosa. Ngegento kere bakorete gento ki? Baroche totarochi. Erinde tosange nabarobwo, tosange na gavana, torete obomo, batokorere emeremo, batobekere chitanda aresta, bato.